Yén jalan kuda, kéné jalané. Kéné. Au. Bén. Ditu ci ada buku kita menyadang ngabén lah pembakaran mayat. Yén pembakaran mayat dong ngabén, berarti kan ngabén sing perlu ke setra. Ada gitu? Di puun ya tunjel. Udah jadi puun tunjel ke belakang sini nak ngabén nih. Pada di abu koné. Koné ngabuang. Ih. Hau. Enggak tuh. Nak ngabén di Bali itu ada. Ini jadi ngabén ada apa? Ngabén adalah mengembalikan unsur panca maha buta dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali itu nak ngabén. Makanya ada telu konsep pembakaran di Bali. Apa? Ada ngabén ban api pertiwi. Api pertiwi? Mau pendem. Oh, ngabén tuh. Ngabén, oh, panas bumi bisa menyebabkan semua menjadi terbakar dan luluh. Yang kedua? Ngabén dengan api sabuana. Engkén? Anggon api dur, pros, kompor anggon wud. Ah, ngabén ketiga? Ngabén anggon api surya. Engkén dong? Selelegang di anu madan di trunyan. Oh? Layoné sing perlu tunjel, sing perlu tanem. Selelegang kan benyah, selayoné karena sinar matahari ngabén. Oh, telu tuh. Telu. Mau kita ngabén? Udah ngabén begitu, tujuh suwud jam 5. Bales. Hujan bales? Hujan bales, 3 hari hujan dulu. Mau deket dong? Sang ke situ dengokin anaknya nas buah tanam tuh. Oh? Nyak ya mentik gitu kan. Aduh, nyak mentik ya, kan masih nih. Ada ci bonsai nenang ye. Sing kana buah tanam musim hujan kan biasanya mentik jerokannya timun tukang tanam gitu mentik. Terus nyak mentik-mentik. Iya, kenapa nanang ci siang nyak mentik? Karena kan tanam kita, nanang kita mati. Wah. Sekarang hidup nanang ci tanam ci. Mentik kok. Betul, kena cange. Nanang ci hidup-hidup tanam banyak mentik. Eh, cikak ci dah mau gede ci mau. Lemah lengah ci nih. Begitu, no kujang mana sih mentik. Mau deh, kan? Begitu bin bulan pitung dina, setra. Munjung, munjung. Ah, nah munjung, oh, ya, tel dini ada biasaan Galungan ngambuh ada. Ngambuh. Yang ini ngambuh kan, Bu? Ini sih di setra, paling sih ini di setra. Di pura kan muspa. Nah, nah. Begitu, mau sembahyang, mau panak-panak aja, Cang. Ah. Doa, doa. Lu kena cang hitam lu. Nah. Apa doa deh? Biar kakek dapat tempat. Wah, lu mulia aja kena panak gitu. Sing mulia gede panak cang. Cang gede. Nah. Gitu, bagus, bagus. Ini nih, adik-adik, bagaimana doanya? Ya, biar kita semua sehat. Nih, jadi mau kalau sembahyang malu, apa kan doa ci sebenar deh. Ya, biar dapat tempat. Biar ada, biar ada, Pak. Biar nanti Widi sukses. Semua tuh orang Cina. Doa ci jelek saja. Tadi jelek orang sini. Dari dokter kata. Eh, lemah-lemah ci pada dari dokter tuh melah kaji gede dengan ci sugih ci tadi. Sembah, dari dokter dari bengkel cuma kayak. Eh, nu hebat dari pada dokter mana ke bengkel ya? Nu hebat. Tiga orang hebat nih dokter. Dia bengkel. Bapak cang hidup apa ke dokter mati tadi. Mien bengkel, eh? Tuh enmek cang mati 2 tahun apa ke bengkel hidup ya. Penuh hebatan bengkelnya ke dokternya. Oh, yang gitu halus carane. Beneh nih kan bapan ci sekarat do apa ke dokter ke bengkel apa? Pas di bengkel selenger apa bungut nih? Jet zaman. Sebab itu pesan kita ci. Lagi ke bengkel dari nanang cang. Kone hebat orang di bengkel, eh. Oh. Ini hebat tuh. Lemo pelajian bawa anak kocang kelas swadarma, pada ci konyang kita angkala nang aja anak dua sedadi ci dekak anak dua, angkala ne orang ci uyah ci anak dua tu betul nama betedoh tu, kada ci mana nak betedoh betul kada ci jelek. Ulian nak hormat kata orang ci. Betedoh kalau betedoh ya berdua tu kan sut. Sing kéto, pelajaran begitu nang ngajiang anak dua bang pelajaran boy. Nying lebak kucit deh. Nying sing urip besu nah. Saya tuh membahas dua cuma dia aja besu. Yang nak dua bang cibas. Maksud cuma ngomong aja. Jangan membahas dua. Urip ci nyakan. Angkat beda. Yang nyakan orang ci. Membahas cibas. Membahas bojok. Oh, mermem berarti masih bubuh tadi nih. Mem cibas. Membahas, membahas. Coba mana? Saya dong apa? Ini apa di membahas nak dua? Nak dua nih cing membahas, cing brengsek ci. Bakti nak bapak ci membahas. Cang jak dua bakti ke Ida Rama. Sing cara ci to. Inggih. Cang jak dua bakti ke Ida Rama. Tadi gitu. Mun bapan cang bo mati, bapan sopir bo mati, bapan ci kan kondén. Gitu sih cang mejak bungut sih kan. Nih. Inggih. Ngortang nak dua. Kena ngortang nak kéngkén. Kena lagi dua. Nih. Awak ci. Inggih. Buat ni lu seram dua orang ci. Eh, karuan sing dua dah harus putih boné. Man. Ni madan dua ni, Cek. Inggih. Ada ni madan catur kang sing tengah warta. Ni cén madan catur. Papat. Catur itu bang ci. Apa? Luncur, mantri. Eh, mantri. Eh, menteri. Mantri itu dokter ya. Eh, mantri apa dokter? Mantri apa dokter? Eh, dia apa? Mantri itu adalah perawat laki-laki di zaman dulu disebut mantri. Mantri, men ya orang luncur mantri. Ya, kan orang. Dia cing obatnya dari catur, eh. Nah, aduh, man, coba, man raja akan dibunuh oleh peluncur, kan mantri ubanan. Bisa dia nepuk ci ada mantri. Eh, cing lemah sing dia main catur, cing. Yang juara catur, yang walaupun di DPR. Nah, cing sengken. Sing yang bahasa Indonesia. Cing mana main catur, cing? Menyah catur biasa. Eh, wak sing nawang. Yén jalan kuda, kéné jalané. Kéné. Eh, yén bos sing nawang to mapi-mapi. Jalan kuda. Cuma ke Batu Yang raja-raja catur itu, awak sih, Bang Cik. Raja-raja kan catur, oh. Luncurnya rakyat itu, nah, apa, Cik? Pemain catur dia. Ini coba yang jadi. Nah, pemain catur. Oh? Oh, bener halus-halus gitu. Mecicing lengah. Angkal belajar mesti langkah mantri, menteri. Menteri, menteri. Eh, ada peluncur, ada kuda, ada menteri, benteng. Ada menteri. Besik. Awak, ya. Inggih. Liu. Liu. Menteri Kerja, Menteri Penerangan, Menteri Sosial. Menteri Penerangan, bos yang ada, Ru. Sing ada, jadi sing ada. Iya. Ci ngomong catur, mau ngomong pemerintah. Ini cek dong takon, Ci. Siap, siap, takon, Ci. Ada Ci yang belum, Din. Apa takon? Saya mau takon tentang catur gitu, bos liu tuh belum lebar di pemerintah masih nawang. Mau catur, catur, catur takon, Ci. Catur tepat, ada nih. Oh. Ci catur, ci ngomong ci catur arti apa catur permainan? Iya, catur. Tapi lu Bang Ci. Lu ci masih nawang. Jong, Bang Ci. Ah, ya, bos, si kundo apa nih, Mas? Ajan, Ci. Eh, apa? Bang Ci, ci ngomong catur tentang arti, apa ci ngomong catur permainan? Kan dua artinya nih. Catur itu ada arti apa sih? Ya, ada. Mau apa? Catur dari bapak. Kan menurut Ci. Iya. Menurut Ci, dia maksud Ci. Catur, ya, ada. Ijo, Ci, ada sastra ngomong papat hari ini. Catur apa, Pak? Au. Nah, mana pura, nah, kemudian, nah, nyatur, udah sing papat. Adi sing papat, orang jadi papat ke dasar nih. Apa, dasar apa papat? Dasarnya Pancasila, Ci menengah, Ci. Wah, milah lah, apa ini nih? Eh, kamu sing nawang agama nih, nih. Nyén agama to. Iya, cing pura-pura nawang. Nyén agama to. Cing, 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 cing. Kenyat depan bungut di pangenah iki dua. Kenapa cing, cing, cing? Agama. Bongak. Makanya gaé ali ibu pangadolol. Masih elel bungut. Agama, cing. Eh, agama. Nyén agama to. Oh, iya, malu. Cing, cing. Mau bahas tentang catur, cing, mau berangkat apa sih? Ini catur agama apa catur apa satu orang cing ini? Ih, apa sih mondok nih? Apa sih mondok? Nyalaté itu hitung nih. Nyalaté itu. Wis. Yo, milu, milu. Ibu anak, ibu, ibu anak, ibu. Ini sih perangkat macam ini. Ibu ake, ibu ake. Ah, bener, nyalaté itu. Eh, jadi gini, Pak Ding. Jadi gini ngomong, sini, gini, gini, ke milu. Eh, ke milu, sing. Nyalaté itu hitung. Sini, gini nih. Sing, sebenarnya. Itu sih Pak ngomong ya, iya, no. Oh, sing, ya, mencing, Pak, sing nawang nang catur, sing ngomong catur. Nah, nah, nah. Catur jalannya L. Ya, ini catur jalannya L. Catur jalannya munyi tepuk iki cuma belih pemain dua. Udah jalannya R gitu maksudnya. Udah, jalannya L. Kene iki kuda terus. Iya. Iya, dia maksud dia. Sing ngerti. Kuda, kuda. Kenapa? Kuda ada memang L jalannya gitu. Gini jalan, terus gini, gini, terus kuda. Gini, biasa. Ngerti catur. Yang menteri ke jalan, menteri ke jalan. Menteri, ya, biasa. Sip. Ini jalan menteri ya. Tapi gini. Ada Pak Menteri cuma gini jalan. Dia mau sing nawang. Ini kok. Bungut dia gini. Kéngkén lah nih. Sing ya pelajaran, boy. Ngomong cicing itu ngomong ci fokus, Pak Ji. Mana? Lewat pesu di dia, Ji. Ngomong agama, catur tuh papat. Mana kan ini? Yén ngomongang permainan, catur itu adalah proses strategi. Makanya madan percaturan. Per setengah. Hah? Per tadi setengah. Setengah. Cuma ada perbokalo. Apa tuh? Persatuan botoh kalah lonto. Perbokalo. Loh, ini. Ah, kena jeneng pantuk. Oke, tuh berarti percaturan itu adalah strategi. Strategi. Permainan. Untuk meraih kemenangan, makanya ada percaturan bisnis untuk meraih kemenangan dalam berbisnis, percaturan politik meraih kemenangan dalam situasi politik. Yang percaturan nih di kan aja sana. Benar sih, nakon apa? Percaturan, percaturan misalnya. Permainan. Untuk menang masih ada. Main, main tuh menang. Ya semua main, nah biasanya. Hilang bener. Ada sembilan jam belum ini nih. Permainan apa, Don? Main catur, main catur. Main catur, mula bermain catur, nang nganggo pikiran. Oh, berarti sih. Pikiran nih. Maksud semuanya kene, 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 sing mikir kan, sing besar, besar. Eh, jalan ci, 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 main catur, main ci, ci, dua, nganggap, ci, dua. Hanya I Lelut main catur, dini nganggo gigi. Apa gigi? Gigi yang belah tuh. Di bawah gigi ya. Ijo. Lo. Lo, Bu. Lo ngomong. Mesti ngerti apa? Catur ya dengan berjalan begitu. Kenapa? Kéngkén ci udah ci bercatur berjalan. Ini kena ci jang ben jalan kok. Ya ben ci kau ben jang ben jalan begitu. Weh, weh, catur gedé itu kalau ci berjalan sini. Eh, tidak dong. Ah, ya jang menek motor. Ini maksudnya? Aja catur di Kintamani tuh harus naik motor. Catur. Catur apa nih, Ben? Kintamani, kan desa catur. Kamu datang desa catur. Kan naik motor harus kamu. Naik motor Yamaha tuh. Yamaha maksudnya? Yamaha. Hah? Yamaha. Tuh, itu Betara tuh. Tadi itu Betara? Tuhan Yang Maha Esa. Yamaha, wah, sing ngelah nih, sombong. Ya, sing ngelah. Iya, sing ngelah. Yang mau beli Fazzio enam, kuami dulu. Tadi bisa kuah? Fazzio dong. Kalau enam, kuami dulu. Belum mau belar. Sing Fazzio, Fazzio. Ngaji Fazzio. Udah, udah. Eh, Fazzio tuh, aman ngadok-ngadok lawar tuh Fazzio dah. Pepaso. Ketak dua satu, amat sana. Kadang saya si duak si nama apa? Fazzio, apa maksudnya? Fazzio, yang nganggo nih madan teknologi hybrid ada nih. Apa tuh? Hybrid. Buat keriting tuh. Apa tuh? Brit, ada nih, Brit. Hybrid itu kayaknya apa ya? Hybrid itu setengah-setengah, cara listrik nih. Oh, motor jangan. Mio cang hybrid pidan. Masa? Oh, setengah-setengah. Setengah negain, setengah norong. Bengkelan. Mati motor. Dija mati. Gua nigel di Cemengono mati motor cang. Dija mati. Lah lengis nih. Coba dija lah lengis nih. Di tangki ya. Sing, maksudnya motor ci mati ini dija. Di dongos lengis lah. Nanas. Dah, dah lengis lah ini dija. Di tangki gitu. Sing, makanya kan nanan, Ci. Nanan tuh bener, nanan yang hijau, Ci, nanan tuh. Lu samping, nak nanan. Bicara Ci, udah nanan. Sing, ada sing. Nah, Ci, coba, Ci, nanan motor, masa kini nanan. Eh, maksudnya, Ci, kan orang motor ci mati, dija motor ci mati, itu dija. Di dongos yang ini, nah. Sing gitu, Mas. Ci kan ngigal ke Cemengon, dija lagi setelah. Di tangki, di tangki oleh cari itu lah. Di pom bensin lu kok. Sing lagi dija ci nanan. Uli sampai nak nanan, uli belakang nyogok ada nih. Kunci, Ci, uli. Motor cang kan lengis lah, mati dah. Mati, mati, mati motor cang. Mati. Kar kene kan. Mati karena lengis lah. Lengis lah berarti motor mencelak ke tangki malu. Sing motor cang buung mati. Buung mati, ini buung mati. Motor alasan bangke gitu. Motor mati. Oh, taruh napi kira. Ini malah ya. Apa nih, ngejang lengis dulu. Pengen jelek malah di tangki ya. Woi, iya, jangan ngomong tuh. Ya, saya ada saya melek. Motor ci mati ini dia. Motor cang mati di lengis sing telah. Udah berarti motor mencelak petang kia. Sing orang cang buung motornya mati. Masih lantang kan ini tuh. Jam 4, jam mulai ke Tabanan, jam 5 ke rumah tuh. Gelem, ci. Lenyap. Jadi gelem, ci, mana gelem? Nyala, ci. Ini kurang ci gelem. Ci. Iya, bukti aja sehat lah, ya. Apa? Sehat lah, ya. Iya, ci gelem, ini ke Kayu Mas aku. Ke Kayu Mas dia. Mau periksa tuh. Puskesmas. Kayu Mas. Celak men, ci, ke tangki malu, Mas. Ini masih gede apa? Gelem. Apa tawang? Cina apa persiapan gending ngajak tukang goy ayo ayo. Spesial tuh. Spesial. Tuh madan backing vokal. Tadi backing vokal. Apa? Backing vokal tuh nang di belakang. Di muka yo. Buka benar, di muka. Iya, di depan nu. Di depan sing, di belakang sing, di samping, makanya madan samping vokal. Sing backing, samping. Nah, sing. Oh, iya, kena. Bagian daripada sing bisa. Sing nawang bahasa Inggris, papi, papi, sing iya, bahasa Inggris. Sing, namanya arti backing vokal. Beh, kan enduk san. Cang uling SD biasa balik film Cina bahasa Inggris tuh. Film apa? Film Wahida Snake Legend tuh. Film apa dah? Ular putih. Wah, wah, Snake Legend. Tulisannya apa? Wahida Snake Legend. Film Wahida Snake Legend lah lolos sensor. Cang kali. Berarti pemain filmnya apa kayu liu? Hah? Apa sensor orangnya? Mungkin nih. Mati lagi sensornya. Kenapa mau kena gitu? Igal mati. Ngacang kang igal baca bola ngacang. Si Uyut selalu pesan makan. Apa sebenarnya Uyut aja dua lemon? Setiap hari itu selalu meributkan sesuatu yang tidak ada. Nah, kenapa yang tidak ada kamu ributkan? Karena saya ngadu, makanya jangan ribut, kalau tidak ada jangan ribut. Cang dunian jak dua ribut, tapi cang nyaman ketika ci teka tuh cang senep pasangnya. Oh, makanya kita senep, Ci. Ya, karena ya kedut, aku kan nyaman mulu, ya kedut. Maksud ci? Kan ci jak dua jak cang mulu nyaman, nyaman dompel, nyaman sengap. Ya, kedut sok. Nyaman. Ada seneng nyaman, Ci. Ada. Neng lama dulu, wih, wih. Tiga lem, boh, kan? Nah, iya. Lah, tidak lem. Terus ini apa dah? Setengah apa, kan? Malu. Apa aja? Aja, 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 coba moci. Apa pal moci remusno? Sengap, enggak, Bang? Bo. Cip, apa, Ben? Bo. Masuk semua kan, ya, Cak? Apa ya? Kan, Bang? Enggak. Cik, ini cara panitia gaya, Cik. Bisi sukses, oke, Cak. Cing lah pura nih. Ini Cang lah aja, Cik. Iya, cing lah pura, wah, sing ada emasan ini. Ada sing emasan lagi. Iya, pura aja emasan ini, aja musuh apa, Cik, ini? Wah, rebusan yang musuh apa? Aduh, padahal yang musuh apa gitu. Modo pas mapi-mapi. Mungkin ada. Di pura mesti paksa, Cik. Ada masalah apa pada di pura? Ini maksa pura. Mau pemaksaan orang, Cik, sama lu. Pemaksaan. Loh, pemaksaan kan pemaksaan itu. Iya. Ah, lo kita pemaksaan, pemaksaan. Maksa orang ini sing gitu. Bukan siapa? Apa sih pemaksaan? Pemaksaan artinya adalah bisa tiga hal. Apa dong? Ada karena satu persepsi, ada karena ada madan, apa perjanjian, ada karena titah. Asik gitu. Bos luas sih berpikir. Ada ruwet. Pemaksaan ada paksa, diksi, atau Wah, Ci. Pemaksaan itu artinya masa, merasa, sama-sama merasa bakti, bareng-bareng lah ngatur persembahan ini gitu. Gitu. Bareng-bareng mah bakti. Itu siapa bakti? Igal. Nah, sama ngigal nih dua ci ke sing nen. Nah, nah, dua ngigal. Nah, ci mau cerewet ci ya dua. Apa saya ci baru ci ngigal maluan kan ci cerewet ci. Nah, jangan ci. Nah, kenapa ci? Manu, manu. Nah, nah, nah. Wih, kena yang ngomong. Nah, saya ngerti. Igal, boy. Nah, iya. Nah, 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 kan lu tuli sana ngigal. Nah, igal nih. Ngigal nih. Nah. Igal, mai, mai, otai, ini, ini, otai, bal, mai. Adi cara. Yang benar. Terus, Bu, Anda sedang lawan rai nu bangkrut, lawan. Nah, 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 igal, boy. Nah, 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 nah. Mungkin cang igal, cang gambar lo. Dia nak suka gambar lo. Mari kita benar-benar selesai mi. Suka gua ngas benar, suka mati. Aman. Bungut sih, mara cerewet. Nah, nah, Cina, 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 ini orang. Ih, ini ngelindang dah. Ada pergi nang ngelindang. Nih, menas banget. Ring segegong Winu Kumara. Kamu langsung aja, Winu Kumara orang aja dah. Ring, anu, gede ini. Hah? Nggih, gitu. Monas. Aduh.